Hay un experimento que se hizo hace muchos años. Se cogía un móvil, se colocaba en una cajita a hormigas debajo y el móvil, las hormigas les veías cómo se movían. Luego cogieron el móvil y lo pusieron en modo avión. Las hormigas seguían ahí moviéndose. Cogían el móvil, lo apagaban del todo, las hormigas así todo aún estaban moviéndose. Quitaron la batería del móvil y las hormigas se relajaron. O sea, la geolocalización interna del móvil también afecta. Sí, claro. O sea, el modo avión está bien para que no te interrumpan, pero no para dormir. Con lo cual el móvil, yo más que apagarlo, te diría, desactiva datos. Y fuera de la habitación. Los dejas en el baño o donde sea. Pues si te tienen que llamar en medianoche, que puede pasar, pero lo demás tienes que desconectar.